Apareció acá al frente, y le digo, en un pino, ahí estaba, piola el mono, tranquilo, y vino la policía. Y se bajó la policía con una banana, lo quería se baja el mono. En la segunda casita que está ahí, sí, hay una chica que es peluquera, supuestamente ella. Como hay muchos árboles, dice que anda por este sector, ¿hace cuánto? Varios días que anda por aquí. 3 semanas, 15 metros por lo menos. Mira si se sube aquel, el localito ese tiene como 30 metros. ¿Quién lo trajo? ¿De dónde viene? No sabemos nada. Acá venía la policía, venimos un montón de veces, pero no lo pueden agarrar. Tiene que haber gente especializada en eso.